Аҟәа ақалақь Ешба имҩаду 189, 191 рҿы игылоу жәеихагылак змоу аҩнқәа рфасадқәа рырҽеира иаҿуп. Ас еиԥш иҟоу аҩнқәа аремонт рзуразы рхы иадырхәо атехника ҳамаӡам Аԥсны, аха иҳамоуп аиҭашьақәыргылара знапы иадыруа альпинистцәа. Аҟәа ақалақь акоммуналтә департамент урҭ аусура иадрыԥхьалеит. Арҭ аҩнқәа аремонт рзуразы иалхын аҳҭнықалақь уахьалало иахьгылоу азы. Аҩнқәа рааигәара аус зуа ирҳәоит аԥсшьацәа аҩнқәа рҭагылазаашьа иџьшьаны ишахәаԥшуа. Аибашьра еилгеижьҭеи Аԥсны 28 шықәса ҵуеит, аха аҩнеихагылақәа уажәгьы уи ашьҭақәа рнуп. Изаауа жәбоит, лицо города, нас аурысцәагьы абра ҳгылоуп, аус ҳуеит, иаамбо ианаалогьы иҳазҵаауеит, инаԥшы-ааԥшуеит, ари ихы иагны иҟеижьҭеи уажәшьҭа нҵәа 28 шықәса. Уи бзиоуп, уаанӡагьы ҟаҵатәын, аха уажәы ихалагаз даара ҳгәы иахәоит, ас ирзынагӡар. Иԥшӡахар, ихаахар ҳарҭ хәыҷы идуз зегьы иаҳҭаху иоуп. Шәагымзааит, ҳагымзааит ҳаԥсынра, иҵегь ибзиақәа иԥшӡахо Анцәа иҟаиҵа. Виолетта Гәымба Ешба имҩаду 189 игылоу аҩнаҿы дынхоит 1987 шықәса раахыс. Лара аҩны ааигәара аус луеит, иагьылҳәоит атуристцәа анаауа ишҭырхуа уамашәа ибаны. Виолетта Гәымба илҳәоит аҩнаҿы инхо зегьы имҩаԥысуа аусқәа ишреигәырӷьо. Аусурақәа мҩаԥысуеит Аҟәа ақалақь акоммуналтә департамент ахылаԥшрала. Адепартамент адиректор ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иазгәеиҭоит аусурақәа раан зхаҭабзиара ҳараку аматериалқәа рхы ишадырхәо. Аҟәа ақалақь Ахадара аусбарҭақәа егьырҭ аусурақәагьы мҩаԥыргоит. Инал-иԥа имҩаду аҿы ааигәа иргылаз аҩнқәа рааигәара Аҟәатәи аӡыканал аспециалистцәа аканализациатә коллектор аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Араҟа аҩнқәа андыргыла ашьҭахь дук мырҵыкәа адгьыл тәеит, уи иахҟьаны аканализациа ааха аиоуит. Уи азы аҩнқәа аканализациа иаҵыҵуаз аӡы рыҵалон. Руслан Аҩӡба иазгәеиҭеит арҭ аҩнқәа ақалақь ишатәымгьы, ауаа рҭагылазаашьа иахәаԥшны акапиталтә усурақәа ишрылагаз, 20% ахарџь ахахьы иагеит Аҟәа ақалақь, егьи ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иршәуеит. Аусурақәа рымҩаԥгара цәгьан атрубақәа 3 метрак инарзынаԥшуа анышә иахьыҵаз азы. Иауан адгьыл абгара иалагара, аха аӡыканал аспециалистцәа ҟазарыла русура мҩаԥыргеит. Аканализациа анаҩсгьы иԥсахын аӡымҩангагагьы. Аусурақәа зегь рышьҭахь араҟа акаҭран ақәырҵоит. Аҟәа убас имҩаԥысуеит планла иарбоу егьырҭ аусурақәагьы. Агәмаа имҩаду аҿы иажәхьоу аӡымҩангага аԥсахра иаҿуп Аҟәа Ахадара аремонт-ргыларатә усбарҭа аспециалистцәа. Аусурақәа мҩаԥысуеит Арӡынба имҩаду аҟынтәи Спортивнаиа имҩаду иахьыбжьанакуа аҭыԥ аҿы. Убас аусбарҭа аспециалистцәа амедицинатә коллеџь ааигәара ҩ-ҭыԥк рҿы аӡы ахьацәцоз аусурақәа мҩаԥыргеит. Рҩыџьарагьы урҭ рымҩаԥгара уадаҩын, џьара ирԥырхаган алашара ацәаҳәақәа ааигәара иахьыҟаз, егьырахь атроллеибус цәаҳәақәа. СУС-и атроллеибустә усбарҭеи рыцырхырааны аусурақәа мҩаԥысит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, уажәшьҭа араҟа аӡы ацәымцо иҟаҵоуп. Аҟәа ргылара апроект аспециалистцәа Аҟәатәи актәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҿы афасад аремонт мҩаԥыргоит, убас ирыԥсахуеит азал ду адашьма. Аҟәа ргылара апроект амчала Синоп иҟоу ауаажәларратә транспорт аангыларҭаҿы акапиталтә ремонт мҩаԥысуеит. Убас Аҟәа ргылара апроект аспециалистцәа Аҟәа аԥшаҳәаҿы алашарбага ҭшьаҟақәа дырҽеиуеит, ирыԥсахуеит аплафонқәа, идрыцқьоит аԥшаҳәаҿы иҟоу апарапетқәа. Аусурақәа цоит Пингвин акафе аҟынтәи Амра акафе аҟынӡа. Уи ианалгалак, амра инаркны аиҳабыра ахьтәоу ахыбра аганахь аусурақәа ирыцырҵоит. Аҟәа ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иажәақәа рыла, аусурақәа раан рхы иадырхәоит зхаҭабзиара ҳараку аматериалқәа, урҭ акыр шықәса ибжьысуа. Убас адәахьтәи арҿыцрақәа рыдагьы ирыԥсахит алашара аназго ацәаҳәақәагьы. Мадина Абганба, Алықьса Агәхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.